Hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, kuv yuav los tham kuv txiv thiab kuv niam. Kuv txiv Tooj Khwb Lauj, nyob lub zos Moos Nyaj teb chaws Nplog. Lub ntuj thaum ub, lub teb chaws tiaj tus, kuv yuav piav kuv txiv thiab kuv niam lub neej tseg rau kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov kwv cov tij. Peb tau ncaim lub teb chaws Nplog tuaj mus rau txawv teb chaws, ib txhia mus nyob rau ib lub ntuj lawm. Hnub no kuv muaj hnub nyoog 80 tawm lub xyoo, ces kuv yuav muab kuv txiv thiab kuv niam nkawd lub neej coj los piav tso tseg rau kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv thiab kuv tsoom kwv tij, kom sawv daws ho tau paub, tau khaws, tau ceev tseg. Kuv txiv Tooj Khwb yog kuv pog thiab kuv yawg Nchaiv Vaj tus tub. Kuv txiv yog nkawd ib tug tub uas tub twm zeej, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj ib tug nkauj tus muam, tsis muaj ib tug kwv los yog ib tug tij. Kuv pog thiab kuv yawg yug tau kuv txiv tib tug xwb. Ces lub sij hawm kuv txiv tseem yau, ces kuv pog thiab kuv yawg thiab kuv txiv lawv tsev neeg no ces lawv kuj yog cov neeg ua noj haus ua liaj ua teb nyob rau lub zos Moos Nyaj. Ces tom qab no kuv txiv tiav hluas, me nyuam tub thaj tsam li 14 15 xyoos nyob nyob xwb ces kuv yawg tau mus yuav nyab rau kuv txiv lawm. Tiam sis tus nyab los kuj yog tus phauj tus ntxhais, ces mus hais mus nqis tsev hais los ua nyab ces los ces tsis ua lub neej sib hlub, los ua lub neej sib cav sib ceg sib tshom. Ces kuv txiv tus niam nkauj txhov qaib uas tau mus nqis tsev hais los ntawd tau noj tshuaj ces tau tag sim neej lawm. Ces kuv txiv tau ua ntsuag tau ib ntus, ces mam ho los yuav kuv niam. Kuv niam no no ces kuj yog ib tug niam tij uas lub sij hawm kuv txiv tus niam ntawd xiam ces tus niam tij ntawd mas nws kuj yog peb tsev neeg thiab, tiam sis nws twb muaj ob tug me nyuam, muaj ib tug ntxhais ib tug tub lawm. Ces nws tus txiv mam li ho xiam tom qab, ces tom qab xiam tag ces kuv yawg lawv thiaj li ho muab kuv niam coj los txis rau kuv txiv. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces kuv niam muaj ob tug me nyuam lawm. Ces thaj tsam ntawd no ces yuav yog li uas xyoo 1940 los rau 41 ntawd. Ces kuv txiv mam los yuav kuv niam ces kuv niam thiaj li los nrog kuv txiv ua lub neej. Ces mam li los muaj peb cov kwv tij tom qab no, ces kuv yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd tus tub hlob. Ces mam los muaj peb ces hais txog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ces nkawd yeej ua lub neej xwm teb xwm chaw, nkawd ua lub neej zoo, kev noj kev haus dav, kev kwv kev tij los dav. Ces nkawd mam los yug peb ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd yug tau peb yog xya tus kwv tij, ob tug muam, ces ho ntxiv rau kuv niam ob tug txiv nram ntej thiab ces peb yog yim tus kwv tij, ces peb tus muam. Yog li ntawd, ces lub sij hawm kuv txiv thiab kuv niam nkawd los ua lub neej ces muaj peb sawv daws coob tus lawm lauj, ces nkawd kuj khwv heev. Lub neej nyob teb chaws Nplog mas kev nrhiav noj nrhiav haus, nruab liaj nruab teb, ua qoob ua loo, ua ntau tsav ntau yam, ces khwv heev, tiam sis kuj tau noj tau haus, Ces peb mam li loj hlob zuj zus. Ces lub sij hawm peb loj hlob los mus ces peb nyob lub zos Moos Nyaj ntawd txog ntua rau thaum uas lub teb chaws ua tsov ua rog xyoo 1960 61 ntawd, ces lub teb chaws ua tsov rog. Ces yuav muab tham kuv txiv lub neej no nws zoo li no. Kuv txiv yog ib tug txiv tsev uas nws txawj ntau tsav ntau yam, hais tias yog ib tug txiv tsev ntawm ib tsev neeg los yog ib cuab kwv tij. Nws lub neej ces nws txawj ua txiv qeej, ua txiv tuam mej koob, nws txawj ua nim no kws ntau hlau ntau riam ntau txua, txawj txhua tsav yam nyob hauv lub neej Hmoob hais no los mas. Vim hais tias lub neej Hmoob no ces yeej yuav tsum txawj kom ntau tsav ntau yam, kom txhij kom txhua, kom yus siv tau yus thiab kwv tij neej tsa los kuj ho tau siv yus thiab. Yog li no ces kuv txiv thiaj li txawj li uas nws qhov, nws lub peev xwm. Ces tsis tas li ntawd lub teb chaws Los Tsuas lub caij thaum ub ntawd no mas muaj hav zoov loj, ces cov tsiaj nruab nrag los coob heev. Es kuv txiv kuj yog ib tug uas kws tua nqaij, uas tua tsiaj nruab nrag thiab tua phom los raug. Ces nws kuj yog ib tug kws tua nqaij tua tsiaj, hais rau cov tsiaj nruab nrag hais tias npua teb, dais mus rau kauv mos lwj, mus rau tej tsiaj me los nws yeej tua tau tas huv huv li. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd ua nkawd lub neej los mus txog rau xyoo 1960, 61 ntawd ces peb tiag hluas zom zaws, ces lub teb chaws ua tsov rog, ces kuv txiv kuj ho tau mus ua tub rog thiab lauj. Ces mus ua tsov ua rog ces thaum uas mus ua tsov ua rog los luag kuj muab tsa ua nais thiab. Ho thaum uas nkawd ua nkawd lub neej los kuv txiv kuj raug muab tsa ua peb tus tswv zos xyoo 1956 los txog ntua rau xyoo 1964, ces ua tsov ua rog ces kuv txiv thiaj li tso tus tswv zos rau lwm tus ho los ua lawm, ces kuv txiv mus ua tub rog. Ces ua ua tub rog mus txog ntua rau lub teb chaws tsov rog loj heev rau sab pem Looj Ceeb no ces cov yeeb ncuab tuaj ntaus Looj Ceeb ob peb zaug. Ces lub caij lub nyoog ntawd ces cawm hlob Vaj Pov kuj tau hu kom kuv txiv nrog rau cov tub rog ib pab tuaj sab nram teb chaws Moos Nyaj, tuaj pab tiv thaiv lub nroog Looj Ceeb, tsis txhob pub kom lub nroog Looj Ceeb poob no ces kuv txiv thiaj li tuaj ua tub rog tuaj pab thaiv Looj Ceeb. Ces thaum tuaj mus thaiv Looj Ceeb no ces tuaj mus txog rau hauv Looj Ceeb ces yawg hlob nais phoo Vaj Pov tau muab dav hlau xa kuv txiv lawv pab tub rog ntawd nce mus rau pem yawg hlob nais phoo Vaj Pov lub tshav tsiaj, lub tshav tsiaj uas hu ua Hav Kam Looj. Lub tshav tsiaj no ces yawg hlob Vaj Pov tso tsiaj txhu nyuj twm rau lub Hav Kam Looj no. Ces nyob ntawm lub Hav Kam Looj no ces muaj ib lub zos thiab muaj ib lub roob pob tsuas loj loj ces hu ua lub roob pob tsuas Tham Xes, thiab lub zos Hmoob ntawd mas yog lub zos Hmoob ntawd hu zos Tham Xes no ces cov yeeb ncuab tuaj nkag tag nrho rau hauv lub Hav Kam Looj, lub qhov tsua Tham Xes ntawd ces kuv txiv lawv tuaj mus tiv cov tsov rog ntawd, tiv cov yeeb ncuab ntawd ces ua rau lawv tawm tsam nrog cov yeej ncuab tos ntau hnub, ces raug kuv txiv tos tas sim neej xyoo 1972, lub 2 hlis ntuj, rau pem lub qhov tsua Tham Xes, uas yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov lub tshav tsiaj. Yog li no lub sij hawm ntawd peb kuj tau coj kuv txiv lub cev coj los ua dab qhua ua kev cai rau tim peb lub zos uas nyob sab qab Looj Ceeb uas lawv hu hais tias zos Phab Kheb Tsua Looj Roov. Ces peb tau coj kuv txiv coj los mus ua kuv txiv lub pag lub xaus rau ntawm lub zos Tsua Looj Roov ntawd lawm. Ces tshuav peb niam, ces ho rov qab tham txog peb txiv thiab. Peb txiv no ces xyoo pib kob tsov rog 1961 ntawd los mus ces peb txiv tau yuav ib tug niam yau. Ces tus niam yau ntawd los kuj los yug tau peb tug me nyuam, ces pov leej yog peb tus ntxhais. Ces peb tus ntxhais no ces muaj ib tug kuj tsis nyob lawm, ces tshuav ob tug. Ces lub sij hawm peb poob teb chaws sab Moos Nyaj no poob tag nrho, ces peb los mus nyob rau sab Looj Ceeb Phab Kheb Tsua Looj Roov no ces peb txiv tau tas sim neej, ces peb niam yau kuj hla ib rog mus ua neej rau tom ntej lawm. Ces tshuav ob tug ntxhais, tus hlob ces nrog peb nyob, tus yau ces peb niam yau coj mus ua neej hla ib rog tom ntej. Ces yog li no hais txog ntawm peb txiv thiab peb niam nkawd cov me nyuam uas nkawd yug ua ke, ces lub sij hawm tam sim no peb tshuav tsib tug kwv tij uas peb tseem ua neej nyob, ces tshuav kuv yog tus tub hlob nyob rau teb chaws Fab Kis ntawm no, ho tshuav ib tug nyob rau teb chaws Nplog, tshuav peb tug yog peb tug yau nyob rau teb chaws Amelikas. Peb tug yau ntawd ces mus rau Amelikas teb lawm. Lub sij hawm peb poob teb chaws peb tau khiav tuaj mus rau Thaib teb ces peb cov kwv tij ib tug mus rau ib rab teb, ib tug mus rau ib rab ntuj lawm. Ces kuv tau coj kuv niam nrog kuv tuaj nyob rau lub teb chaws Fab Kis ntawm no txog rau xyoo 1990, ces kuv ob tug kwv nyob Amelikas teb ho yuav coj peb niam mus nrog ob tug kwv nyob no ces kuv ob tug kwv thiab ib tug tub tau los tos kuv niam mus nrog lawv nyob rau Amelikas teb chaws. Ces peb nyob Fab Kis teb tau ntau lub xyoo ces kuv tus kwv Txhiaj Yeeb nrog kuv tuaj rau teb chaws Fab Kis no kuj tau tsiv mus nyob teb chaws Amelikas lawm. Ces lub sij hawm tam sim no ces tshuav kuv tib leeg nrog rau kuv cov tub cov nyab, peb nyob rau teb chaws Fab Kis ntawm no. Los hais txog kuv niam, kuv niam ces kuv coj tuaj rau Fab Kis teb, ces nws ho mus nyob Amelikas teb ces nws kuj tau tag sim neej rau xyoo 2012 rau teb chaws Amelikas, rau ntawm lub zos North Carolina. Peb niam yog peb ib tug niam zoo thiab nws muaj hnub nyoog, nws ua lub neej raws li nws lub hnub nyoog uas txog lub caij puv 120 xyoo nws thiaj tau ncaim peb cov tuaj kiv mus lawm. Ces lub sij hawm peb niam ncaim peb mus ntawd los peb cov tub tag nrho peb puav leej mus ua ib lub ntees zoo zoo rau peb niam nyob rau Amelikas teb chaws. Kuv hais tso tseg li no, ces lub sij hawm tam sim no peb niam yau tus ntxhais nrog peb tuaj nyob Fab Kis teb no, puav leej muaj cuab muaj yig, muaj txij muaj nkawm nrog kuv nyob Fab Kis teb no. Ho peb niam ib tug ntxhais uas yog tus ntxhais nkauj ntxawm, ho peb niam yug kiag los kuj nrog peb tuaj nyob Fab Kis teb no, muaj neej ua khov kho nrog kuv nyob ntawm no. Tus muam thiab tus yawm yij peb niaj hnub nyob ua ke rau Fab Kis teb. Ces peb niam ho tshuav tus ntxhais hlob hlob uas tus txiv nram ntej, ces tus muam ntawd ces nyob teb chaws Nplog nrog kuv tus kwv thib ob nkawd nyob rau teb chaws Nplog. Niaj hnub tam sim no peb tus muam loj hlob ntawd mus yuav txiv rau tsev Hmoob xeem Yaj thiab, nws tseem muaj lub neej nyob, nws tseem nrog cov tub cov kiv nyob, tab sis tus yawm yij kuj tsis nyob lawm. Tham tso tseg li no rau kuv cov tub thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv. Yog nco txog kuv tsev neeg, kuv cuab kwv tij, niam txiv ib plab yug, ces nug cov no ces muaj nyob Amelikas teb, muaj nyob teb chaws Nplog, muaj nyob Fab Kis teb. Ces kuv tham tawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej los mus xaus tseg li no. Kuv yog nkawd tus tub hlob, lub npe hu ua Nyiaj Kaub no, nyob teb chaws Fab Kis ntawm no.